E rangirua ana ngā whakaaro o te hunga hanga hōtaka Māori ki te ahunga o ngā mahi pāpāho Māori i tēnei wā nei. Hei tērā tau ka tukuna e Te Reo Tātaki āna hōtaka Māori ki ngā pakihi tūmataiti hei mahi mai mā rātou, ā, hei tā te pūrongo a Orini Tipene-Leach, kei te tino māharaharatia tērā whakatau e ngā pou o te ao pāpāho Māori. I think it would be great for the community of viewers that we're trying to serve and I think it's also a really big opportunity for the production community. Te kaupapa nui o te wā. What's to say that we can't take that money and put it somewhere else? There's no Māori feel in TVNZ. A certain amount of companies that have a history with you, very few of those are Māori, so what is the likelihood of our independent companies being able to go for those tenders and win them? Kua tōtara wāhi rua te whare. Kei te au ki te hē, ki te, ki te whakarongo ki nā kōrero, āe. Ēnari, karakau. Ko Kevin Kenrick tētahi o ngā ūpoko o ngā tari pāho matua o te motu i tae ki te hui Ngā Aho Whakaari o te tau. Any decision to sell the business is a shareholder decision. I mean, I just work there, so not my call. Ko te whakautu tōtika, pono hoki te whai, auare ake. It didn't really matter to me what the excuses were. I think that we are moving towards the sale of a New Zealand asset that belongs to all New Zealanders. I wero hoki te māngai o Hōngere Tuatoru me te Māngai Pāho. What we're committed to is the relationship that we currently have with TVNZ. Yes. Absolutely. Right, right. I'd like to think that we've got a really good relationship with our sector, and I'd like to think that they're generally satisfied with the service that we deliver. I Rotorua te ūpoko o Whakaata Māori, engari ko ōna waewae tonu i tae mai, katoa katoa e hoe ana i te waka kotahi. Ko nā Māori katoa kia tū ai rā te ringa ki te tonotono, ne Hana? Koinei te kaupapa e pā ana ki ia tangata kei te mahi tō atu kei roto i te ao pouaka whakaata, te pāho, te reo. Arā atu anō ngā take nui i wetekina. Tōna tikanga ka hui a Te Reo Tātaki ki ngā whare hōtaka motuhake a ngā 10 rā e tū mai nei. Hai āpōpō kapi ai te hui a ngā aho whakaari. Orini Tīpene Leach, Te Karere.